Уӕрӕсейы райдыдта 2002 азы фыццаг ӕмбисӕн мыхуыр рафыссыны кампани. Ӕрӕджы дӕр ма ӕппӕт ахсджиаг ӕмӕ ахадгӕ информацион фӕрӕзтыл нымад уыд газет. Адӕмы хъуыдымӕ гӕсгӕ, иууыл ӕххӕстдӕр ӕмӕ бӕлвырддӕр хъусинӕгтӕ ӕрмӕстдӕр газеты базонӕн уыд. Рӕстӕг цӕуы ӕмӕ газетӕн йӕ рафысджытӕ ӕмӕ йӕ кӕсджыты нымӕц дзӕвгар фӕкъаддӕр. Уымӕн йӕ сӕйраг аххосӕгтӕ сты дзыллон информацион ӕндӕр фӕрӕзтӕ. Уыимӕ ма социалон хызӕгтӕ дӕр парахат кӕй кӕнынц, уый. Уыдоны ныхмӕ та рауагъдадтӕн тох кӕнын ӕнцон нӕу. Газеттӕ кӕм мыхуыр кӕнынц, ахӕм хайӕдтӕ нӕ республикӕйы иу ӕмӕ дыууӕ не сты. Фӕлӕ дзы сӕрмагондӕй хицӕн бынат ахсы республикон газет «Северная Осетия». Рауагъды куыст куыд цӕуы ӕмӕ цавӕр цӕлхдуртимӕ ӕмбӕлынц сӕ фӕндагыл, уый тыххӕй нын радзурдзӕн газеты сӕйраг редактор Битарты Маринӕ. Маринӕ, де зӕр хорз. Де зӕр хорз, Феликс. Бузныг, кӕй нӕм саккаг кодтай. Зӕгъ-ма, дӕ хорзӕхӕй, Северная Осетия-йӕн йӕ тираж цас у ӕмӕ йӕ аргъ? Газет «Северная Осетия-йӕн йӕ тираж у 14 минмӕ ӕввахс. О, фӕлӕ, Феликс, ӕвӕццӕгӕн ма тиражы фарст у ӕппӕт газеттӕн сӕ риссагдӕр проблемӕ. Ӕмӕ уый хъауджы нӕу, газет Рӕстдзинад, Северная Осетия, Слово, районы газеттӕ, ӕппӕт Уӕрӕсейы мыхуыры фӕрӕзтӕн дӕр уый у сӕ риссагдӕр проблемӕ. Райдыдта уартӕ 214 азы ӕмӕ комкоммӕ баст у Уӕрӕсейы постимӕ. Цӕмӕй йӕ ӕмбарай, уый тыххӕй дын нӕхи газетӕй ӕз дӕнцӕг ӕрхӕсдзынӕн. Зӕгъӕм, махӕн нӕ газетӕн йӕ аргъ у льготный категори кӕй хонӕм, уымӕ уыдонӕн у 833 сомы ӕмӕ ӕнӕуый та иумӕйагӕй 1000 сом ӕмӕ ӕнудӕс капеччы. Уыдонӕй газетӕн ӕрмӕстдӕр зайы 200 сомы. Иннӕ хай та зайы постӕн, постӕн йӕхицӕн. Уый йеддӕмӕ суанг типографийӕ райдай ӕмӕ цалынмӕ бахӕццӕ вӕййы газеткӕсӕгмӕ, уӕд уыцы лӕггӕдтӕ дӕр фиддон сты редакцийӕн. Уӕдӕ ма ноджы ӕрхъуыды кодтой ахӕм агентство «Папр», зӕгъгӕ, ома подписное агентство Почты России, зӕгъгӕ. Ӕмӕ та цӕмӕй ам дӕр нӕ электронон каталогмӕ бахӕссой, уый тыххӕй йын фидӕм. Цӕмӕй нӕ развӕлгъау рафыссой, уый тыххӕй дӕр ын фидӕм. Уый йеддӕмӕ ма дзы ис агентское вознаграждение, зӕгъгӕ. Ӕмӕ афтӕмӕй нын зӕрдӕ цы скидкӕйӕ февӕрынц 5%, уый газеты ӕппындӕр нӕ хаты. Уӕдӕ гъер ахӕм хуызы, ахӕм ӕргътимӕ хуымӕтӕг пенси исӕг, уымӕн ма газеты гӕххӕтты версийӕ фылдӕр исынц пенсионертӕ. Ӕмӕ ахӕм ӕргътимӕ пенси исӕг куыд хъуамӕ рафысса газет? Куы йӕ фӕнда рафыссын газет Рӕстдзинад дӕр, Северная Осетия дӕр, районы газет дӕр, уӕд ӕй куыд хъуамӕ рафысса? Ма цавӕр мадзӕлттӕ саразын, цӕмӕй хъуыддаг аива, цӕмӕй ӕнцондӕр исты Сымахӕй аразгӕ исты у? Махӕй аразгӕ цы у, нӕ бон ӕнцад бадын дӕр нӕу. Ӕдзухдӕр посты раз фарстатӕ ӕвӕрӕм, цӕлхӕмбырдтӕ дӕр скӕнӕм. Фӕлӕ нӕхи зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ мӕнӕ нӕ республикӕйы цы филиал и, уӕддӕр уыдон нын нӕ размӕ ӕвӕццӕгӕн цыдӕр къахдзӕфтӕ скӕнынц. Фӕлӕ сын сӕ разы домӕнтӕ ӕрывӕрӕм, уый гӕнӕн нӕ вӕййы, уымӕн ӕмӕ уыдон дӕр фӕзӕгъынц афтӕ, Мах комкоммӕ баст стӕм Уӕрӕсейы постимӕ, зӕгъгӕ. Уымӕ ма дзы ноджы иу проблемӕ и. Зӕгъӕм, ома, цӕмӕй фӕстауӕрц кӕной, уыдон дӕр афтӕ зӕгъынц, мӕнӕ ныл бирӕ хӕрдзтӕ цӕуы, зӕгъгӕ. Ӕмӕ цӕмӕй фӕстауӕрц кӕной, уый тыххӕй районты посты отделенитӕ баиу кодтой. Ӕмӕ алы бон газеткӕсӕг ӕрвылбоны газет нӕ исы. Районы газеттӕ цӕуынц къуыри ӕртӕ хатты, ӕмӕ уыцы районы газеттимӕ ӕрвылбоны газеттӕ дӕр райсынц газеткӕсджытӕ. Ӕмӕ та, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый дӕр хорзырдӕм нӕ зыны тиражыл. Мӕн цӕмӕн хъӕуы знон ӕмӕ ӕндӕр абоны газеты номыр, кӕд мӕ уыцы хабӕрттӕ ӕмӕ уыцы цаутӕ ӕз интернеты дӕр бакӕсдзынӕн. О, рахызтыстӕм интернетмӕ, социалон хызӕгтӕм. Аргъ иу хъуыддаг, фӕлӕ социалон хызӕгтимӕ та ӕндӕр дзыллон информацион фӕрӕзтимӕ куыд кӕнгӕ у, куыд тох кӕнут? Тох кӕнын, ӕвӕццӕгӕн, семӕ уый раст ныхас нӕу, фӕлӕ уӕддӕр цӕмӕй, цӕмӕй кӕсджыты уӕхи фӕкӕнат, фылдӕр уӕм кӕсой, цӕмӕй развӕлгъау рафыссой, уый тыххӕй цавӕр мадзӕлттӕ аразут? Арӕх вӕййы фехъусӕн, газеттӕ фесӕфдзысты, зӕгъгӕ. Ӕмӕ ӕз уыцы хъуыдыимӕ разы нӕ дӕн, уымӕн ӕмӕ уарзт. Уартӕ ӕртынӕм азты радио куы фӕзынди, стӕй телеуынад куы фӕзынди, уӕддӕр газеттӕн сӕ хъысмӕт афтӕ аскъуыддзаг кодтой. Фӕлӕ абоны бон интернеты дуджы, мӕнмӕ гӕсгӕ, газеттӕн сӕ ахадындзинад ноджы ахсджиагдӕр у. Уымӕн ма, уымӕн ӕмӕ ма кӕс интернеты фӕсномыгӕй чифӕнды дӕр йӕхи рахондзӕни журналист, блогер ӕмӕ дам-думтӕй информаци акӕндзӕнис ӕмӕ афтӕмӕй та, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕхсӕнады хъуыды ӕмтъеры кӕны. Уый хыгъдмӕ газеттӕ та, газетты фӕрстыл та вӕййы рӕстдзӕвин информаци, бӕлвырд ӕмӕ бӕрӕггонд фактты бындурыл. Раст зӕгъыс, мӕнг информаци тынг арӕх фенӕн и, уӕлдайдӕр та социалон хызӕгты ӕмӕ сӕ никуыд сфӕлхат кӕндзынӕ, никуыд сӕ рабӕрӕг кӕндзынӕ. Рауагъдӕн ӕнтыстджынӕй цы разынди, мӕнӕ ацы азимӕ куы хатдзӕгтӕ куы скӕнӕм, цыбыр хатдзӕгтӕ, уӕд фылдӕр ӕнтыстдзинӕдты тыххӕй ма радзур, цы уын бантысти ацы аз? Ацы аз нын, зӕгъӕм, цы ӕнтыстдзинӕдтӕ, ууыл, ӕвӕццӕгӕн, мӕ нырма раджы у дзурын. Конкурсты архайдтаиккат ӕнӕмӕнг? Конкурсты дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, махӕн нӕ фӕлтӕрдджын журналисттӕ алыхуызон социалон къабӕзты кусынц. Ӕмӕ Уӕрӕсейы ӕмвӕзадыл дӕр, стӕй республикӕйы ӕмвӕзадыл дӕр куы расидынц конкурстӕ, уӕд уым архайынц нӕ журналисттӕ. Ацы аз нын уымӕн мӕ бон дзуапп раттын нӕу, искӕй дзы схорзӕхджын кодтой, кӕнӕ дзы уӕлахиздзау ис, уый, фӕлӕ фарон дӕр, стӕй ӕндӕр аз дӕр газет «Северная Осетия» вӕййы уӕлахиздзаутӕ. Уый размӕ ды куыстай Рӕстдзинад-ы, газет Рӕстдзинад махӕй развӕлгъау мӕнӕ нӕ бинонты дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ бирӕ адӕм фыссынц. Рӕстдзинад дӕр Северная Осетия мӕ фӕнды абарын нӕ телеуынадмӕ кӕсджытӕн дӕр цымыдисаг уыдзӕни. Рӕстдзинад ӕмӕ Северная Осетия цы ис, цы сӕ бӕтты ӕмӕ цӕмӕй хицӕн кӕнынц йӕ уый тыххӕй? Газеттӕ Рӕстдзинад дӕр ӕмӕ Северная Осетия дӕр сты республикон газеттӕ. Фӕлӕ сӕ хицӕн кӕны уый, ӕмӕ Рӕстдзинад-ы газет у, афтӕ фӕзӕгъын, ирон ӕвзаг, литературӕ, культурӕ ӕмӕ ӕгъдӕутты артдзӕст. Газет «Северная Осетия» та у ӕхсӕнадон-политикон газет, ӕмӕ алы бон дӕр республикӕйы цы цаутӕ цӕуы, стӕй ӕхсӕнады риссагдӕр фарстатӕ ӕдзухдӕр сты газеты фӕрстыл ӕмӕ нӕ газеткӕсӕджы риссагдӕр фарстатӕм иу хатт ма йӕ зӕгъын, ӕдзух ӕмбӕлгӕ ведомствотӕ, министрадты хъус дарӕм уыцы фарстатӕм ӕмӕ нӕ бон цы вӕййы, уымӕй сын ӕххуыс кӕнӕм нӕ газеткӕсджытӕн уыцы фарстатӕ аскъуыддзаг кӕныныл. Ды куыд газеты разамонӕг дӕ бӕрны ис бирӕ кусджытӕ, дӕ коллективы тыххӕй ма радзур, ӕрыгон фӕлтӕр дзы ис? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Феликс, ис ахӕм дзӕбӕх ирон нуарджын дзырд, фарн, зӕгъгӕ. Ӕмӕ фарн уӕд вӕййы коллективы, ӕмӕ дзы хистӕр фӕлтӕр ӕмӕ кӕстӕр фӕлтӕры хсӕн бастдзинад куы вӕййы. Хистӕр фӕлтӕр цӕстуарзонӕй куы лӕвар кӕной сӕ фӕлтӕрддзинад кӕстӕртӕн, кӕстӕртӕ та хистӕртӕн нымд куы фӕкӕнынц. Ис нӕм кӕстӕртӕ, сты зӕрдӕргъӕвд кӕстӕртӕ, сты фӕлтӕрдджын журналисттӕ, мӕ бон сӕ у афтӕ рахонын дӕр. Ӕмӕ мӕнӕн мӕ бон у ӕртӕккӕ зӕгъын уый, ӕмӕ газет «Северная Осетия» кӕй кусы куыстхъом ӕмӕ фӕрнджын коллектив. Ма иуылдӕр журналистикӕйы факультеты рауагъдонтӕ сты ӕви Кӕстӕр фӕлтӕр, кӕстӕр фӕлтӕр сты журналистикӕйы рауагъдонтӕ, фӕлӕ хистӕр фӕлтӕрӕй дзы чи кусы, уыдонӕй чидӕртӕ Ростовы журналистикӕйы факультеты рауагъдонтӕ, чидӕртӕ та филологийы рауагъдонтӕ. Ӕмӕ дзы, ӕвӕццӕгӕн, мӕ ницы хъауджыдӕр и, уымӕн ӕмӕ филологийы факультет ӕмӕ журналистикӕйы факультет кӕдфӕндыдӕр ӕмбаст уыдысты. Бузныг, Маринӕ, цыбыр рӕстӕг ус нырма, фӕлӕ уӕддӕр кӕд мыййаг исты ногдзинӕдтӕ бахастай ныридӕгӕн уӕ куысты, газетты ӕддаг бакастмӕ дӕр, йӕ уый тыххӕй ма радзур. Феликс, цыфӕнды ӕрыгон, цыфӕнды ног разамонӕг бацыди куыстуатмӕ, уӕддӕр фыццаджыдӕр хъуамӕ бацархайа бахъахъхъӕнын цы хорз традицитӕ фидаргонд ӕрцыди куыстуаты, уыдоныл. Ӕнӕмӕнг фыццаджыдӕр. Уымӕн ӕмӕ мӕнӕн мӕ бон зӕгъын у, газет «Северная Осетия» кӕй уыдис хорз традицитӕ. Уартӕ нӕуӕдзӕм азты уыцы ӕмтъеры рӕстӕг уыцы газетӕн йӕ статус чи бахъахъхъӕдта, йӕ ном ын чи бахъахъхъӕдта, уыцы фӕлтӕрдджын редактор Ольга Вышлова, зӕгъгӕ. Уый фӕстӕ дӕр дзы фӕлтӕрдджын журналист, фӕлтӕрдджын редактор Торин Алыксандр, зӕгъгӕ, стӕй Касаты Алан, уыдон дзы хорз традицитӕ рывӕрдтой. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн мӕ зӕгъдзынӕн уый, ӕмӕ уыцы традицитӕ бахъахъхъӕдтон. Ныр дзы цы ногдзинӕдтӕ бахастон, ууыл ӕз ӕртӕккӕ куы дзурон, уӕд мӕмӕ гӕсгӕ уый аив ӕмӕ раст нӕ уыдзӕнис. Уыцы фарст растдӕр уыдзӕнис ӕмӕ йӕ куы раттӕм ме мкусджытӕм ӕмӕ нӕ газеткӕсджытӕм. Уӕдӕ гыццыл раздӕр загътай, мӕнӕ хистӕртӕ хъуамӕ, хистӕр специалисттӕ сӕ фӕлтӕрдзинад хъуамӕ дӕттой кӕстӕртӕн. Уыцы фӕлтӕрдзинад зӕрдӕргъӕвдӕй газетты дӕттынц кӕстӕр фӕсивӕдӕн? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, иу хатт дӕр ма йӕ зӕгъдзынӕн цӕстуарзонӕй, уымӕн ӕмӕ нӕ кӕстӕр фӕсивӕд нымд кӕнынц хистӕртӕн. Ӕмӕ куы фӕбадӕм, зӕгъӕм, планеркӕты нӕ радон номырыл ӕвзарӕм, цы номыр рацыди, ууыл фӕныхас кӕнӕм, уӕд сӕм зӕрдӕ рухсӕй фӕкӕсын, фӕхъусын ӕмӕ мын ӕхсызгон вӕййы, ӕцӕгӕйдӕр хистӕртӕ ӕмӕ кӕстӕрты хсӕн ахӕм ахастытӕ кӕй и, уый мын ӕхсызгон вӕййы. Рӕстдзинад, Северная Осетия, ис ма ӕндӕр газеттӕ дӕр, уыдоны уавӕртӕ ды ӕвӕццӕгӕн фӕкӕсыс, нымайгӕ сӕ нӕ кӕндзынӕн, фӕлӕ сӕ уавӕр дӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, куыд фыссынц, цавӕр специалисттӕ дзы кусынц, цы информаци дӕттынц, хӕссынц адӕммӕ, дӕумӕ куыд кӕсы уыцы сӕ куыст? Ӕз зӕгъдзынӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕ цӕуы мӕ зӕрдӕмӕ. Уымӕн ӕмӕ се ппӕт редактортӕ дӕр мах ссӕфтӕ нымайын, ӕмкусджытӕ стӕм. Мӕ дын фылдӕр зӕгъдзынӕн, райсомӕй газеттӕ куы рацӕуынц, уӕд нӕ алчидӕр газет, газеттӕ фӕкӕсы ӕмӕ кӕрӕдзимӕ телефонӕй фӕдзурӕм ӕмӕ фӕзӕгъӕм, абон дӕ номыры диссаджы дзӕбӕх ӕрмӕг рацыди, Фӕлӕ дын дзы мӕнӕ ӕрмӕг рацыди, ӕмӕ уыцы хъуыдыимӕ та ӕз раст нӕ дӕн. Ахӕм ныхас редакторты хсӕн кӕй бацайдагъ вӕййы, ууыл дӕр дызӕрдыг ма кӕн. Электрон хуызы газет ӕнӕмӕнг ис уын ахӕм версийӕ зӕгъон, ома электрон хуызы чи кусы, уыцы газеттыл, стӕй куыд актуалон у, кӕсынц ӕй? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Феликс, кӕд ма ӕз ӕрдӕбон загътон, ома газеттӕ никуы фесӕфдзысты, уӕд уый ууыл дзурӕг нӕу, ӕмӕ абон ног технологиты рӕстӕг рӕстӕгимӕ ӕмдзу кӕнын хъӕуы. Цӕмӕй ӕмӕ уый та ӕз уый ууыл дзурын, ӕмӕ хъӕуы кусын активонӕй сайты райрӕзтыл, социалон хызӕгты цы аккаунттӕ и, уыдоныл, уыдоны райрӕзтыл кусын. Ӕмӕ уый дыууӕ боны ӕмӕ ӕртӕ боны куыст нӕу. Ууыл дзӕвгар кусын хъӕуы, ӕмӕ йыл кусӕм абоны бон. Стӕй уый дӕр ӕмбарӕм, ӕмӕ интернетӕй чи пайда кӕны, уыдон цӕстуынгӕ ӕрмӕгыл зӕрдиагӕй дӕр ӕмбӕлынц. Уымӕ гӕсгӕ архайӕм ӕмӕ нын вӕййы нӕ хызӕгты вӕййы комкоммӕ эфиртӕ, вӕййы нын дзы роликтӕ дӕр ӕмӕ зӕрдӕ ӕвӕрын, тагъд рӕстӕджы нын уыцы электронон верси кӕй хонӕм, уый дӕр нын кӕй райрӕздзӕнис ӕмӕ газеткӕсӕджы зӕрдӕмӕ кӕй цӕудзӕнис, ууыл. Бузныг, Маринӕ. Иу фарст ма дӕм растдӕр зӕгъгӕ та дыууӕ фарсты цыбырӕй сын кӕд дӕ бон уӕд дзуапп ратт. Фидӕнмӕ цавӕр пълӕнттӕ уӕм ис, цавӕр мыййаг ногдзинӕдтӕ, стӕй мӕнӕ ӕрыгон фӕлтӕр цӕмӕй зӕрдӕргъӕвдӕй кусой ӕппӕт Канд ӕрыгон фӕлтӕр дӕр нӕ газетты ӕппӕт кусӕнгарзӕй ифтонг у, ницӕмӕй цух ӕййафут, ома алцыдӕр уын ис, цӕмӕй архайат, цӕмӕй кусат бӕрнон, Газет дӕр, Феликс, газет дӕр, стӕй литературӕйӕн дӕр райрӕзт нӕ уыдзӕнис, ног автортӕ дзы куы нӕ зына, уӕд, ӕрыгон автортӕ дзы куы нӕ уа, уӕд, ӕмӕ уыдонимӕ та кусын хъӕуы. Цӕмӕй уыдонӕн сӕ хъус се ргом раздахӕм газетмӕ, уый тыххӕй дзы хъӕуы ног проекттӕ, ног рубрикӕтӕ, цӕмӕй ӕрыгӕттӕн уа цымыдисагдӕр. Ӕмӕ фыццаджыдӕр та сын се ргом раздахӕн уыдзӕнис, мӕн ӕрдӕбон куыд загътам, афтӕ нӕ электронон версийыл райрӕзтыл куы архайӕм, уӕд. Хъуагдзинӕдтӕ Хъуагдзинӕдтӕ мӕмӕ гӕсгӕ алы къорды дӕр, алы куыстуаты дӕр ис, фӕлӕ куыд фӕзӕгъынц, куыд, куыд нӕм. Куыд сыл ӕмбӕлӕм, афтӕ сӕ скъуыддзаг кӕнӕм. Бирӕ уын бантысӕд уӕ куысты. Стыр бузныг, Марина, абон нӕм кӕй саккаг кодтай, бӕлвырд дзуаппытӕ ӕмӕ фӕрстытӕн кӕй радтай, йӕ уый тыххӕй. Стӕй ма иу хатт фӕбӕрӕг кӕндзынӕн, абон нӕм уазӕгуаты уыд газет «Северная Осетия» сӕйраг редактор Битарты Маринӕ. Ныхас кодтам газеттӕ ӕмӕ журналтӕ рафыссыны кампани кӕй райдыдта, уый фӕдыл.